Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Bann tit sa edision la. Moris inn eli a Konsey Exekitif l'UNESCO pou peryod 2023-2027. Premie Minis finn felisit lekip Moris ek finn dir ki pei pe angaz li pou promouvwar bann valer fondamantal UNESCO. Trwaziem konferans ministeriel lor sekirite maritim inn ouver zordi. Se enn platform pou enn dialog ant bann gouvernman ek bann institision internasional. Pandan so intervansion, Premie Minis finn dir li kont lor soutien kontini lakominote internasional pou ki Losean Indien res enn lie pezib ek sekirize. Gouvernman pe pronn enn politik devlopman pro-anvironnman. Se pou sa rezon la ki pou sak pie ki derasine, pou met anter trwa lezot pie. Deklarasion Premie Minis yer pandan lansman enn proze mini fore dan Moka. Enn vey de fort pli pe res an viger lor Moris. Lapli ek brouyar pou kontigne zordi aswar avek bann loraz dan sertenn rezion. Ek dan lemond, rekor konsantrasion gaz a efe de ser an 2022, zot responsab, sanzman klimatik. Moris inn eli a Konsey Exekitif l'UNESCO pou peryod 2023-2027. Sa eleksion la inn fer yer ek Moris finn disting li e li finn rekolte pli boukou vot dan group Afrik, me osi lor total sis group. Premie Minis inn felisit lekip Moris ek finn dir ki pei pe angaz li pou promouvwar bann valer fondamantal l'UNESCO. Konsey Exekitif se enn de bann trwa organn konstitisionel l'UNESCO. Pou eleksion Konsey Exekitif, bann Eta manm zot reparti dan sis group elektoral rezional. Moris finn eli an tet group Afrik avek 168 vwa. Se dayer meyer skor sa eleksion la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn felisit Team Mauritius ek dir ki pei angaz li pou promouvwar valer ek ideo fondamantal l'UNESCO. Pou anbasader Vijayen Valaydon, eleksion Moris osin sa konsey la pou ofrir plis vizibilite a nou pei lor lesel internasional. Moris pou kapav osi fer antann so lavwa lor diferan dosie kouma sanzman klimatik. Il y a six groupes en tout. Nous participons dans le groupe Afrique. Et dans le groupe Afrique, nous avons obtenu 168 voix. Donc, le meilleur score dans le groupe Afrique, mais aussi le meilleur score de manière générale, comparé à tous les groupes. Le fait qu'on a été élu avec un tel score, cela nous permet d'avoir beaucoup plus de visibilité et aussi en tant que membre exécutif maintenant, donc visibilité d'un côté, mais aussi respect avec un tel score. Donc on peut mieux faire entendre notre voix et surtout il y a pas mal de dossiers qui nous attendent et je pense surtout au dossier du changement climatique, où Maurice est directement impacté. Sak Eta manm, li eli pou enn manda 4 an lor Konsey Exekitif l'UNESCO. Ek trwaziem konferans ministeriel lor sekirite maritim dan lwest Losean Indien inn ouver zordi dan Balaclava. Se enn platform pou enn dialog politik de o nivo ant bann gouvernman ek bann institision internasional. Pandan so intervansion, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn pled pou enn apros konserte pou fer fas a bann defi kouma trafik ladrog ek lapes ilegal. Li finn dir li kont lor soutien kontini lakominote internasional pou ki Losean Indien res enn lie pezib ek sekirize. Plis ki 80% komers maritim mondial pas atraver Losean Indien. Se dir so linportans kouma enn larout komersial, me Losean Indien, li atir osi bann organizasion kriminel ki angaze dan kontrebann ladrog ek bann zarm. Dapre Nasion Zini, trafik ladrog dan sa koulwar maritim la, li reprezant 17% bann sezi mondial ladrog. Konferans ministeriel dan Balaclava viz ainsi a ranfors sekirite maritim dan sa parti lemond la. The third Ministerial Conference on Maritime Security and Safety. La troisième conférence ministérielle sur la sécurité et la sûreté maritime dans l'océan Indien démontre votre détermination collective à identifier les moyens de faire progresser la coopération et de cimenter les partenariats pour accroître la stabilité et la prospérité dans la région. Fas a bann defi bann aktivite kriminel, bann pei lwest Losean Indien bizin travay ansam. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki Moris li angaze pou ofer enn platform ministeriel pou permet bann diskision ant tou bann parti. It is imperative that we join our hands together and cooperate at all desired levels, along with the greatest number of goodwill stakeholders in this critical area. There can be no significant improvement in maritime capability without the enduring and committed support of the international community. Sef gouvernman finn dir ki bann mezir ki finn pran ansam pou sirveyans nou delo finn permet frenn pirataz. Toutfwa, lapes ilegal, trafik bann et imin ek trafik ladrog se bann nouvo sours insekirite maritim. Pravind Kumar Jugnauth dir ki Moris pou akeyir prosin konferans ministeryel lor ladrog an 2024. According to estimates from the United Nations Office on Drugs and Crime, an alarming amount of several thousand tons of heroin and other drugs transit through our continent to other parts of the world. I call on the United Nations to assist us in addressing this present issue at our own national level. We are relentless in our sheer determination to fight this menace, and we remain committed to track down drug traffickers and those who have built their wealth on ruined lives. Reprezantant LONU finn salie Moris, ki finn parmi bann premie pei pou sign lakor lor proteksion biodiversite marinn bann zonn ki pa tom dan enn ziridiksion nasional. Apre sa konferans ministeryel la, bann partisipan pou aple a adopte enn deklarasion komin. E sa trwaziem konferans ministeryel lor sekirite maritim la pe fer apre konferans 2018 ek 2019 dan Moris, bann konferans ki ti soulign linportans kooperasion rezional. Anviron 30% bann zonn ekonomik exklizif dan lemond, zot apartenir a bann ti leta insiler an devlopman, parmi ena Moris. Se akoz samem li neseser asir sekirite maritim. Dan so intervansion, sekreter zeneral COI finn salie Moris pou linportans ki li pe akorde a sa kestion la. Le cœur de cette troisième conférence ministérielle sur la sécurité et la sûreté en mer, c'est la coopération, car aucun des États de la zone ne peut seul relever le défi multiforme, parfois diffus, souvent caché et définitivement crucial de la sécurité maritime. Sekirite dan lamer, li pou ena enn linpak pozitif lor krwasans komers. Minis Zafer Etranzer finn osi koz lor so linpak pou lekonomi ble. Mauritius considers the ocean economy. Moris konsider lekonomi oseanik kouma enn solision ek kouma enn katalizer dan devlopman inklizif ek dirab a long term. Moris rekonet egalman linportans a ranfors bann apros inovant pou promouvwar enn repriz reziliant ek dirab dan kontex de lekonomi de bann osean. Within the context of ocean economy. Bann insidan dan lamer parmi bann marenwar finn osi a latab bann diskision. Menas la li bien prezan, etandone ki Losean Indien li enn vwa tranzit inportan pou trafik maritim. Devlopman li inkonple san enn aksan lor laspe anvironnmantal. Gouvernman pe pronn enn politik devlopman pro-anvironnman. Se pou sa rezon la ki pou sak pie ki derasine, pou met anter trwa lezot pie, enn indikasion ki Premie Minis inn done yer pandan lansman enn proze de mini fore dan Moka, enn exanp kolaborasion piblik-prive avek lapor group ENL. Sa proze la pou devlope lor enn terin 45 000 met kare avek mizanter bann plant andemik. Ekout lafore pouse plito ki enn pie pe tonbe. Se dan sa lozik la ki finn met anplas sa proze la an plin sant pei. Akote vilaz Telfair dan Moka, biento pou ena sa proze la ki reponn a bann exizans devlopman dirab. Lor inpe plis ki 10 arpan terin, finn met anplas enn mini lafore ki finn lanse par Premie Minis. Ototal, pou met 4500 plant dan later isi, tou bann plant natif. Moris, kouma nou finn trouve, inn vinn enn gran santie. Alor, ena devlopman, sirtou an term de bann infrastriktir dan le kat kwin di pei. Me devlopman an term dameliorasion pou bann infrastriktir, pou amelior kalite de vi de bann dimoun, li pa pou konple si nou pa get osi, biensir, laspe de lanvironnman. E Se dan sa kontex la ki nou ena enn politik kot sak pie ki nou koupe, nou fer enn manier ki nou kapav plant omwin trwa pie. Kan sa proze la pou fini realize, li pou vinn enn ti lafore isi. E pe prevwar ki donk pou ena enn pasaz pou bann pieton, pou ena bann sertenn amenite kot kapav met, a lavenir, met bann ban, tou sa. E parski nou le dimoun osi pa zis kontan ki zot gete, zot trouv verdir, zot kapav vinn la, zot zwir osi de sa plas la. Se enn proze ki regroup bann partner piblik ek prive, so lobzektif prezerv ek restor ekosistem terestr. Li premie proze koumsa ek pou ena plizier ki pou swiv. Nou koz meteo aster la avek avi vey fort pli ki finn mintenir lor Moris. Selon enn kominike stasion meteo Vacoas, bann kondision atmosferik pe res imid ek instab lor nou rezion. Ant 1 er tanto ek 4 er, inn anrezistre 31,8 milimet lapli dan rezion Montagn Signaux ek pe atann enn brev akalmi demin matin. Bann detay avek meteorolog Vandana Gounjor depi stasion meteo Vacoas. Bon, kouma ena bann niaz asosie a enn zone d'instabilité venant du nord-ouest ki pe inflians letan lor nou rezion. E ot soz, se ke la kondision atmosferik, li touzour imid e instab. De se fe, nou pe gagn bann niaz aktif ki pe devlope lor nou rezion e sa pe donn bann gro lapli par moman. E donk, se de se fe ki nou mintenir sa vey de fort pli la a Moris. E pou letan, pou seswar, letan li pou touzour niaze. Nou pou ena bann lapli par moman, e lapli la li pou kapav modere a lokalman fort, akonpagne doraz. E nou pou kapav osi gagn bann pos de brouyar lor bann sertenn landrwa de lil. Kanta demin matin, nou pe atann ki pou ena enn brev akalmi, me dan lapremidi, nou pou regagn bann devlopman niaze dan le sekter nor de lil e lor Plato Santral, avek lapli lokalize ki pou kapav et modere par moman, akonpagne doraz. Ou pe swiv nou zournal an kreol, mo retrouv ou apre sa poz la. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord de ce vol. La température extérieure est de 23 degrés Celsius. Notre temps de vol sera calculé selon la destination de votre choix. Envolez-vous avec la MCB. Jusqu'au 15 janvier, chaque paiement par carte MCB ou Scan to Pay et Pay Merchant de MCB Juice vous offre une chance de remporter un travel voucher de 500 000 roupies pour le voyage de votre choix ou de repartir avec un des 10 vouchers de 50 000 roupies. Go cashless ! MCB, sous licence de la BOM. This is a communique of the Development Bank of Mauritius Limited regarding the Water Tank and Domestic Water Pump Grant Scheme 2023-2024. In order to allow applicants to benefit from the water tank and domestic water pump grant before the dry season, the bank has the pleasure to announce that its head office and branches will be opened exceptionally on Saturday 18th and 25th November 2023 and on the 2nd of December 2023 from 9 a.m. to 1 p.m., only for the above scheme. Applicants are requested to bring all their documents for the bank to process their applications. This was a communique of the DBM Limited. Dan laktialite lokal, enn semenn aktivite inn prevwar pou atir latansion piblik lor etandi bann domaz emosionel ki koze par bann aksidan larout ek rann omaz sirtou a bann viktim aksidan larout. Plizier evennman pou fer ant le 18 a le 24 novam, enn anons ki finn fer par minis Transpor Interyer zordi. Pou rann omaz a bann viktim de larout, kouma sak lane, nou pe organiz enn lames, donk samdi le 18 novam, a la Chapelle Saint-Luc, résidence Kennedy à Quatre Bornes. Le lendemain, dimanche 19 novembre, mo minister, an kolaborasion avek Motorcycle Racing Club, pe organiz enn motorcycle roadshow à Tribeca Mall. Vendredi 24 novembre, ce sera le dernier jour, nou pe fer enn lapel a la popilasion pou port enn riban blan. Nou kapav, atraver sa zourne la, konsiantiz o nivo nasional nou lapopilasion. Inite medikal Minister Integrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional pou revwar enn anons minis Fazila Jeewa-Daureeawoo ki ti zordi dan lansman enn formasion a lintansion de bann medsin ki atase a sa minister la. Obzektif se ranforsi zot kapasite antan ki profesionel ek ankadre zot pou zot kapav ankadre bann personn aze ek bann personn andikape. Bann dokter linite medikal Minister Sekirite Sosial pe salie sa inisiativ ki permet zot parfer zot konesans. Sa atelie travay, li viz pou amelior servis ki ofer a bann personn aze ek bann ki an sitiasion andikap. Normalman, nou bann medsin, nou rely lor continuous medical education. Donk, ledikasion medikal an kontini. Donk, sa bann workshop la, li donn nou bann nouvo guidelines, bann nouvo fason de fer, kouma pou apros nou pasian. E o nivo di kognitif, il y a le nouveau guidelines de World Health Organization qui s'appelle le ICO, qui concerne l'élément mental, l'élément physique. Minis Integrasion Sosial inn soulign rol inportan bann dokter ki travay avek bann dimoun andikape ek bann ene. This meeting is a first step towards Sa reynion la, li enn premie pa ver lavizion di minister pou reorganiz linite medikal. Gouvernman pe fer tou pou soutenir lasante de lapopilasion e nou bann klian merit enn servis profesionel, efikas e sirtou imin. Mo panse ki li gran tan pou adopte enn apros sosial plito ki medikal. Tou bann 316 dokter depi linite medikal Minister Sekirite Sosial pou benefisie sa formasion la. Plis ki enn sinkantenn lekol atraver pei finn lasib bann alert alabonm sa zedi la. Ladireksion sa bann lekol la, parmi ti bann sant lexame, ti alerte par enn email komin zordi gramatin. Lapolis ek Explosive Handling Unit de SMF finn deplwaye pou bann lafouy ek inspeksion dan sak etablisman konserne. Enn exersis ki finn fer pandan tout lazourne. A 6 er tanto, li ti konplete avek sikse. Dan tou bann lekol konserne, okenn dispozitif explozif pa finn trouve dan okenn lekol. Bann lexame ki ankour dan pei e ki pa finn kapav ena lie a ler previ dan lamazorite de bann sant, sertin kandida finn bizin sanz lekol pou permet a bann efektif lapolis menn zot inspeksion. Selon Mauritius Examination Syndicate, bann exame finn deroule san insidan pou tou bann kandida ek Cybercrime Unit finn ouver enn lanket. Tou bann dimoun ki trouve koupab pou sa kalite deli la, li pasib d'enn pourswit o penal. Dan kad fet Divali, plizier lapriyer bann Hadj ti o randevou sa zedi la, notaman dan Rose-Hill, organize par bann Public Officers Cultural Association. Le bi se konekte avek bann lafors divinn ek lenerzi liniver pou disip zisteman bann lenerzi negativ ek osi promouvwar laprosperite. Bann manm Public Officers Cultural Association de Rose-Hill finn reyini pou zot Yaj anuel, ki vedir enn lapriyer otour dife sakre. Plizier bann ofisie dan servis piblik ek de larezion finn asiste a sa lapriyer la. Nou moto se brings harmony, friendship and peace in workplace. Me se pou sa ki, kom sak ane, sa lane la osi, nou pe resi organiz nou Civil Service Yaj. Nou remersie tou bann departman ek diferan minister ki'nn ed nou boukou pou organiz sa Yaj la, parski asosiasion la, se tou bann fonksioner mem ki donn zot koudme ek zot partisipe pou kapav fer sa Civil Service Yaj la. Yaj, se enn pratik spiritiel dan lindouism, se enn ritiel de pirifikasion ek sanktifikasion ki inplik resitasion de bann mantras. Laktialite dan lemond aster la, nou koz lor klima avek rekor konsantrasion gaz a efe de ser an 2022. Se enn movez nouvel pou nou planet. Bann konsantrasion gaz a efe de ser dan latmosfer, zot responsab sanzman klimatik ek finn bat ankor bann rekor lane dernier. Lorganizasion Meteorolozik Mondial pe dir ki nou pe kontign al dan move direksion malgre bann avertisman siantifik. Nou get ansam nouvel letan. Aster la, enn vey de fort pli pe res anviger lor Moris, avek bann kondision atmosferik ki pe res imid ek instab lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, lesiel pou res niaze avek bann lapli modere par moman, bann lapli ki kapav vinn for avek bann loraz. Pou ena osi bann pos brouyar dan sertenn rezion. Pe atann enn brev akalmi demin matin ek bann niaz pe atann dan lapremidi lor mwatie nor Moris ek lor plato santral avek bann lapli lokalize ki pou modere. Tanporerman, sa bann lapli la kapav vinn for avek bann loraz ek lamer pou azite avek bann vag ki fer 2 met ek pou vinn tanporerman for avek bann lapli, loraz, bann sorti anmer zot dekonseye pandan sa bann lapli, loraz la. Kouser di soley finn prevwar 18 er 26 ek demin matin, leve di soley finn prevwar 5 er 21. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Bonn sware avek LMBC.